Nelitum jutang jubat dokok pusi neli soksi soroilo, lapen soksi soroi pen puthot hachakan dokok pusi pini alangli akurusar lo mate alunsepo lo, alanglisi ethe thini ako thanthuipo angton alam abangke. Te neli ahin abang pen abangke Karbi atum jutang jubat dokok pusi neli ke keklem kabor-ilo. Rat aphan lapen klengdun klengsatpo lapen Chinthong arat aphan seta ansose kapachingthurji aphansi neli kabor-ilo. Kedamtang apor pusitame nangli labangso lapuson akam klemponbom lapuson. Aphrang neli klempepin la. Lasi neli non kechenglo neli abangke. Kopi pusi nangli labangso akam ke, mane asai ke keklempon-iklo, kedengpon-iklo? Laso asai kedengpon ke lapu helo, nelitum mate ilitum Karbi aron, Karbi ajutang dokok lapen neli kapachingthurji mate ilitum klemkle-ong pusi aron ajutang avedetji pusi neli rat aphan mate kachet pachini lapen ke neli keklempon kabor-ipon-iklo. Arong abangke Chinthong lapen ke arong abangke Longpu Bey arong. Te nangli men nangli kur chethan-ikji ma? Neli men neli kur abangke neli ke Sar-et Teron, Langne. Lake Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong a 3 nong Chinthong constituency arlo si dolo. Lasi pini nelitum News First pen nangkahumri along Karbi ahamphang along mate Karbi ajutang along hako pen akenangsot nei churim chubi mate sokthe sangthe kirim kibi labangso sok keroi arnam arni pen bisar kedar aron pen sok keroi mate sok kethap labangso along si dolo. Lasi kopi pusi labangso asok keroi mate labangso sokthe sokroi kapadopon nangkok ma, lapen anparta hacha kekan putame kapadopon nangkokji ma, labangso aputhak alanglitum aphan arjupon-ik sinang. Labangke Chinthong constituency arlo Long-Eku along si dolo. Lasi pini Sar-et Teron ahem alanglitum lukhi mate minu kekur lapen nangkedang loksi sokthe sangthe keroi kirim kibi lapuson along si dolo. Lasi alanglitum aphan arjupon-ik sinang kopisi apotsi labangso kapadopon nangkok ma. Hacha kekan pu aputhak nangli ethe thini pen. Acha, pini neli kas jus kota tum hata neli choroi lo. Dak neli Long-Eku Bey arong si neli dodun. Lasi ilitum Karbi ajutang jubat nim rakom koson thaklo, lasi itum aphisar aphusar ahut pen bangta kildun kekan anta dolo. Lasi seta laso pen abangke ilitum ave an abangke vir rangrang mate avedet asonsi neli thek-ik longlo. Lasi pini mate penang 2021 lapen 2021 aningkan pen pini neli tarik 10 anong neli hacha kekan pangcheng pon-iklo. Lapen rat atum aphan seta neli Karbi Anglong mate kadokave atum aphan seta ansose kapachethangji pu aphansi neli ahin pen un-an kabor-i, lapensi rat atum aphan ta nangkelangdun pen, laso hacha kekan nangkelangdun pen neli rat atum aphan choro-ik parlo. Lapen pini labangso paklang ponlo. Tangte kevangjilang apor ahut nangli ahin pen kopi kamatha dam dolang? Neli kevangji along abang seta komane Karbi kut pho atum seta jirpi jirpo don rap atum seta jongsi laso ajutang pechanji, laso ajutang padoji pute puthot neli ahin ta chorodun pen neli cherapdun thuji la. Foto, salar ke menteri atum, lapen ke jeng sar atum, non pini dak, dron hem, luki hem kevan, itu tangan lapen. Lebih abang sino mana koron mungkin lo. Lapen hajakan itu lo. Aron abang, kita kukulo. Anta sekte kita ni pantang to por ho. Jadi hajakan lu masak. Kita tahu ni ko deh. Kothai bom, kothai bom da chok. Pen kopilo kamatha dam ke, nangning kopilo kamatha? Nelitum ke ha ako ke nangkeplang pen bang kang jong tekang akam kelang Ingnek ri. Ha ako ke nangkeplang pen bang kang jong. Lahelo Karbi atum keplang. Nangli pen pilo ne kipuji labangso pini hachak kekan kethekdun long pen? Pini hachak kekan ke, itum ke ha pirthe pen kadang minu chara kepu. Lasi non itum ke Karbi ajutang itum ke kapeklang pusi non. Anso se pangtang pon. Anso se Karbi ajutang pangtang pon. Ante nanglitum, nangli ahin pen, mate nanglitum pen pini thekdam longlo. Nanglitum aso aso aphan nanglitum kopisi penap penapdik pen kethan ponpo labangso aputhak? Oh, anso se nangkethekdun nang, nangtiri-dun nang pusi nelitum kethan pon. Amu pon. Oh, kethek nangtiri nang, ningmu nisumar, ningmu nisumar ta nangthekdun nangpo aphansi nelitum kethan. Mate hachak kekan along aputhak ethe the ningje dam. Neli kaningje kangtung. Ne ke ilitum ke lapen jutang. Ilitum akangthim ne ajutang lahelo. Athe ilitum ke an choche pulo tangte monit atum reng ne. Akenangsot ke lukhi abang nangvekji. Pulo tangte lukhi ke ipe ateng, ipe aphan kala, mane karchul amei pilo lahelo. Lasi lason ajoine mane nelitum lapen po habe atum ta alangli lapuson la neli punu sar Teron laso ajutang mane neli ta bihek akonsi theklong chot lang. Mane festival pini neli along ke hachak kam he. Bon office ta lason amei pi ke bi ke alang pini ke bi jeng ke nelitum habe pen po atum ta kachoro lapen alangphan abang anso se ya ke ding achethe pedun nang pulo la alang ke jutang lapen khei inghonpik. Vanlo neli ta inut sama ma bi. Bonsita neli ta an kachinghon anta neli ta klem un-e akam ta lang bang klem thudetlo jo. Apot ilitum Karbi akhei lahelo. Lokhi karcho kejutang kethenei lahelo alang keklem. Ante nangli inut habe hoi pen, havar arat aphan nangli ahin pen kopilo pini labangso aphuthak pen penap penap dik nangli kepachetangji ke? Mate, lake, havar aphan pachini ke? Lake ahok ke madu ta epi Lokhi nangji pulo tangte itum akhei apharman, epi Lokhi apharman ke madu ta klem nangpo lake. Mane hala festival along ke isi Karbi ajutang virdetji si nangpe, ini nangkebi pichot ana. Akangthin ke non ason lunsepo pen, lapen haroi pen minu pen nangpu minu chara epi Lokhi mantung hor king ke festival along ilitum klem un-e. Lasi non ason jongjung keklem, adutin ta klem nangpo lake. Mantung nanghor pen, aroi ajeng adan adi pi-et, ilitum jaru ta ilitum pabe hala he aphan adan adi pi-et, ingkro thap-et, ilitum epi Lokhi aphan hacha kekan amei pen risomar atum, hacha kekan atum ingkro ardom-et, ana abang ke, la ilitum ke adutin ta klem nangpo lake. La abang penap pen ta ilitum klem nangpo. La-anchot lo neli abang, hei apharman abang.